Bia kä mal kä Nuer Online TV. A kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱n ram mi jadid, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, bi mi dɛr mi bi jɛ tuany, tëë piny cam, tëë piny cuec, bi jɛ tuany ɛn ɛmɛ. Ci lɔc na tɛth kɛ loc di naay rɛy wec kä Jonglei State, kɛ kɔr gua̱th Asia wä rɛy wec kä Juba, gua̱a̱th ɛn cikɛ wä jek thi̱n kɛnɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit ɛn ruac South Sudan. Ca lat ɣöö ci lɔc na tɛth kɛ bendɛ rɛy wec kä Jonglei State. Ɛ ruacɛ ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ruacɛ daan ɛn cɛ wä jek rɛy wec kä Juba. Canɛ liŋ ɣöö tëëkɛ ruany ti ŋuan ca lat kɛ kui̱ kua̱r ni di naay ɛn ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ gua̱a̱th daan ɛ tëë thi̱n kiɛ kä kuäär ɛn tëë thi̱n. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛ ruacɛ daan ɛ cɛ wä jek kiɛ mɛn ci tuɔɔk. Ca lat ɛn ɣöö kuäär ni di naay kɛ kɔr ni̱n tin pay wen ɣöö dee jɛ woc gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n kä kuäärɛ, dee jɛ jak kä kuäärɛ rɛwdɛ, ɛ buɔ̱n ji̱ SSOA kiɛ SSOA kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca mat ɛ kɛn kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Dee jɛ woc kä kuäärɛ nhiam kɛ ɣöö ɛ jɛn la governor ɔ, kä dee jɛ la̱th gua̱a̱th kua̱r in kulɛ guɔ̱ɔ̱r ni jɛ mɛn guur kuäär ni di naay, kä dee kuäärɛ rɛwdɛ la̱th kä kuäärɛ nhiam. Ɛ ruac ɛmɔ ruac mi ca lat, cɛ lɔc nɛɛni ti ŋuan jakä jiäk ɛn täämɛ ca lat ɛn ɣöö ka̱n woc gua̱thdɛ. Jɛn lɛr dan ɛn dee yɛn ɛ liŋ, ka̱n woc gua̱thdan tëë thi̱n. Cɛ loc rɛy wecdɛ kɛ mal, ca lor ɛ nɛɛkɛ, ci lɔc nath cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ jɛn ram in guic kɛn ɣöö bi ji̱ Jonglei State naŋ kä kueny gui̱i̱ni kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi ben. Kuäär Jonglei State kiɛ Governor Di Naay Jɔk cɛ loc cieŋdɛ kɛ mal. Kɛn kuäär Salva Kiir jɛ woc gua̱a̱thdan ɛn tëë thi̱n. Mɛn banɛ kulɛ liŋ jɛnɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱a̱th pay wä, cɛ tekɛ ruany ti ŋuan kä ɣöö dee kuäär ni di naay dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä go̱r jɛ ɛn ɣöö dee gua̱a̱dɛ dee ram mi dɔ̱diɛn dee jɛ la̱th thi̱n. Ram dan dee la̱th thi̱n, ram dan kulɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ puɔ̱nydɛ kuäär ni di naay. Cɛ tekɛ ruaacni ti ŋuan ti gɔany kɛ jɛ rɛy kuäärä mi naan tëë thi̱n. Kiɛ ci buɔ̱n dan in cual kɛ SSOA, ci kɛn lat ɣöö dee kuäärɛ dee jɛ woc, dee kɛ ram kɛl dan kulɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ min guur ni di naay, dee jɛ la̱th gua̱a̱th di naay, di naay dee rɛ kulɛ wä gua̱a̱dɛ. Ɛn nɔmɔ ca jɛ jek ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ca kuäär ni di naay cɛ ŋot kɛ mi tëë gua̱a̱dɛ. Mi tëë kɛ mi dee jɛ wuk gua̱a̱th tëë thi̱n ŋotdɛ ka̱n ɛ ŋa̱c, ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit, cɛ ruacɛ mɛ cɛ jɛ yan piny ɛn ɣöö ca kuäär ni di naay, ca jɛ bi woc, ce̱tkɛ ruacɛ ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci lɔc nɛn ti ŋuan cɛ tɛth kɛ ɣöö ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ka̱n woc gua̱thdɛ. Jɛn ɣöö kuäär ni di naay ŋotdɛ gua̱a̱thdan ca jɛ la̱th thi̱n. Ɛn kuäärɛ nhiam rɛy wec kä Jonglei State, a jɛ ram in daan ɛn bo̱o̱thkɛ, kä tɛth lɔc nath bä. Nɛmɛ jɛn lɛr di yɛn liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r ji̱n bi subscribe, bi go̱r bä ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, bi go̱r bä ji̱n bi ca̱r bi jɛ a kueŋ piny ɛn wɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö bi ruaacni bikɛ kula liŋ kɛ thok nɛɛni ti naath, cu pärɛ jɛ ɣöö ji̱n bi subscribe, kä bi loth kiɛ bell kiɛ notification bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr mi pay ben kiɛ mi pay tuɔɔk bɛ cua wëë kä ji̱ gua̱a̱thdan ɛn ci ti online, kiɛ ci jɛ guic. Bɛ wiaa bëë kä telephone du kiɛ kä computer du kɛ notification. Bia tekɛ mal.